Era una exigencia para mí y para mi hermana que mi padre nos tocara la guitarra antes de dormir. Mi hermana y yo teníamos que adivinar de qué se trataba, si era el cuarto movimiento de la Sinfonía X de Mozart o Beethoven o lo que sea. Y íbamos también todos los sábados sagradamente a los conciertos de la Filarmónica. Y yo creo que esas fueron mis primeras clases de composición, instrumentación, orquestación, etc. Entré a estudiar composición en los Andes y decidí hacer mi maestría en Berlín, pero realmente creo que eso fue como un viaje de preparación para lo que se venía después, que creo que sí fue como donde se me abrieron las puertas y como que el rumbo se definió en mi vida, que fue en mi viaje a Roma, en Italia. En Roma realmente entré en el mundo del cine. La primera película que hice fue un cortometraje de un gran amigo, Nicolás Forero, que es animador, H. Es un cortometraje muy experimental. Fue un proceso muy chévere porque tenía todas las herramientas para hacer algo igualmente experimental y recibió varios premios. Hay un documental que se llama Centravanti Nato. Cuenta un poco con la historia de un futbolista que en los 80s cayó en desgracia por doping y corrupción. Credo che tutto quello che sta facendo lo sta facendo proprio per... Y es un docu de aproximadamente 90 minutos que tiene 80 minutos de música. Tiene música por todos lados. Entonces, si bien fue un trabajo un poco agotador, pues hay muchas músicas de ahí que me quedaron como en el corazón. En el 2015 hice con Carlos Zapata Las tetas de mi madre, una película muy dura. Se tuvo que componer muy rápido la música de esa película porque cuando estábamos en medio del proyecto y pensábamos que teníamos más tiempo, la película fue recibida en el Festival de Guadalajara. Entonces, en cuestión de 2 semanas tocaba terminar y mandarla. También porque en medio del proceso como que se fueron notando realmente las necesidades musicales de la película y que no tenían nada que ver con lo que en un principio habíamos hablado. Yo publiqué en el 2009 Songs for Sylvia. Tenía mucho material y lo produje. Es el único como solista que he sacado, sí. Posiblemente el único que sacaré. Interpreto mi música porque posiblemente no podría hacer otra cosa. Hola, soy Santiago Lozano. Un saludo al Parlante Amarillo.